Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek dendeng kapau balado. Banyak macamnyo sanak dendeng di Sumatera Barat. Yang mambedakan dendeng kapau jo dendeng daerah lain, dendeng kapau ko nyo teksturnyo kariang, tapi kalau dipatahan sangaik rapuah. Di lidah pun sangaik ampuak. Langsuang sajo sanak kito buek samo-samo. Iko nyo sanak bahannyo satangah kilo dagiang sapi. Uni manggunakan kas dalam yo sanak, kalau di kampuang apo namonyo sanak, lupo Uni. Lah Uni karek tipih-tipih samangko yo sanak. Sudah tu bumbu aluihnyo 2 siung bawang putiah, jahenyo kiro-kiro 2 senti atau saruweh, sudah tu asam jawo duo saset ko yo sanak. Sudah tu untuak bumbu baladonyo, lado buleknyo sa-on, bawang merahnyo sabanyak 10 siung yo sanak. Bawang merah ko sangajo banyak, soalnyo lado kito ko indak batomaik, jadi dibanyakan sajo bawang merahnyo. Sudah tu bawang putiah saruweh atau sasiuang. Iko ado penyedap sanak, iko kito gunokan sacukuiknyo, garam sacukuiknyo, sudah tu aia saketek sajo, kiro-kiro 100 mili. Iko untuak marandam dendeng kito nanti jo bumbu-bumbu. Kini langsuang sajo kito aluihkan bumbu ko dulu sanak, kito masuakan jahe atau sipadeh jo bawang putiah, kito agiah saketek garam. Bismillahirrahmanirrahim. Kini bumbu ko langsuang kito sisihkan sajo lah sanak. Salanjutnyo siapkan panci, sudah tu masuakan dagiang yang lah kito iri-iri tadi. Masuakan bumbu yang kito giliang, tambahan asam jawo, sudah tu tambahan aia. Sudah tu galimangan sadonyo bumbu ko ka dagiang sanak supayo tacampua marato. Iko tangan Uni alah bacuci yo sanak, jadi alah barasiah. Kalau kito manggunokan sendok sanak, ndak tacampua marato doh, apo lai asam kandih ko nyo lengket. Jadi baik kito gunokan tangan. Sudah tu agiah garam sacukuiknyo sanak. Agiah penyedap kalau sanak suko, kalau indak buliah ndak dipakai. Sudah tu aduak baliak. Alah taaduak sadonyo sanak, sudah tu diaman dendeng kito ko atau dagiang kito ko salamo 1 jam. Salagi kito manunggu dendeng ko maresap bumbunyo sanak, langsuang kito giliang kasa sajo lado ko lai. Masuakan lado ka batu lado, sudah tu agiah 3/4 sendok makan garam. Sudah tu giliang kasa. Di awak giliang pacah-pacah namonyo sanak. Alah sagiko sanak, masuakan bawang putiah kito tadi. Masuakan juo bawang merah. Kini lado ko kito sisihkan dulu sanak. Salanjutnyo kito caliak dagiang yang lah kito diamkan tadi, iko lah sajam yo sanak. Dagiang ko akan kito sariang dulu sanak, kito tirihkan aianyo. Kito gunokan sajo saringan santan sanak, iko tujuannyo supayo dagiang ko manjadi kariang. Jadi pas kito manggoreng nanti rancak masiak dendeng ko. Kalau paralu, kito rameh dagiang ko sanak sampai kalua aianyo, saroman kito marameh santan. Kalau lah kariang, baru pindahan ka piriang lain. Iko nyo sanak dagiang yang lah kito karingan. Kini kito langsuang sajo manggorengnyo lai sanak. Angekan minyak sacukuiknyo di kuali, alah angek minyak ko sanak, baru kito masuakan dagiang kito tadi. Kalau manggoreng dendeng ko mah sanak, apinyo gunokan sajo api sadang, jan api gadang. Kalau api gadang, capek anguih pinggirannyo tu, sudah tu rasonyo tu ndak lamak doh, paik. Jan lupo dibolak-baliak supayo matangnyo dendeng ko marato. Kalau dendeng kito ko alah bawarna coklat tuo saroman ko sanak, iko lah buliah kito angkek dan kito tirikan. Nyo beko kalau lah di lua sanak, dendeng ko nyo samakin gelap warnanyo, samakin maitam. Dan iko adolah minyak goreng bekas kito manggoreng dendeng tadi sanak. Minyak ko ndak talampau kumuah kalau manuruik uni doh sanak. Ampas-ampasnyo ko masih bisa disariang. Kalau lah disariang warnanyo masih kuniang. Tapi kalau lah kumuah bana, baik diganti jo yang baru. Nah, saroman ko, ko masih rancak sanak. Ko ndak tabuang sajo minyak kito. Kalau maraso kabanyakan kito ka manggoreng lado sanak, bisa dikurangkan sajo. Sudah tu kito masuakan lado kito tadi yang alah kito giliang. Aduak-aduak sudah tu goreng lado kito ko sampai masak atau sampai matang. Sampai nyo babau harum indak mantah lai. Kalau dunsanak suko panyadap, buliah ditambahkan sasuai salero. Sudah tu, masuakan aia dari randaman dagiang kito tadi. Ambiak kiro-kiro 2 sendok sanak. Iko sabagai pangganti tomat mah sanak. Dan inyo ko kalau kito gunokan asam jawa ko, lado kito ko ndak capek basi dinyo doh. Kalau tomat capek basi sanak. Tapi kalau asam jawa ko ndak capek basi dinyo doh. Sabagai anti basi kalau manuruik uni. Sudah tu masak lado kito ko sampai matang yo sanak. Kalau lah masak lado kito ko sanak, lah buliah kito matikan api, dan lah buliah kito sajikan. Iko nyo sanak, dendeng kapau balado. Sadonyo bumbu dan resep alah uni sabuikan, bagi dunsanak nan nio maambiak, salamaik mancubo. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video uni, basobok baliak jo video uni salanjutnyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe dan jan lupo aktifkan lonceng notifikasi untuk mendapatkan updatean terbaru dari uni. Dan beri komen di bawah ya sanak, kalau misalnya sanak suko jo video uni, boleh di-share sebanyak-banyaknyo. Sakian dulu resep hari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.